Kaisa eko oroni je local ni songothon tongnai rok borok kisa bak paikha hospital o phaiwi, khusi je sadi mamani omono khusi khai paikha, tai rogi rokno kisa bagwi kwlang paikha. Norok bo thaio hai khe ba bo jaga o tini norok mistri rok bagwi tong. Tini obo hwnkha hwnkhe, Bidhan Sabha hwnkhe 17 nong Gulagati, Doirampara, PHC center, obo, o jaga o no tini chwng misti bitoron 15 August ni wngwi sadinota ni twi nai chwng tini o jaga o kisu chwng je mansak chwng je tongnai rok kha kaham borok oro je chini tongnai rok oro chwng o jaga kisa kokjona no chwng rwi mankha. Belai kheno chwng khusi bono chwng rwi manai. Chwng tini bo to teibo borok chini o jaga o tongmani 15 August je baksa tongmani bagwi, obo wngmani bagwi o jaga chwng nugwi mankha. Kisa borok kisa tini outdoor bo off, borok kisa kom no oro. Hwnkhe chwng uansogo, chwng teibo onyo din rogo ba chwng yang bwskang rogo chwng malaikhe chwng teibo borokno tini ni o salni bagwi chwng chini khusino je obono chwng baknani bagwi phaio, obo bakmani belai kheno chwng khusi, hambai. Tini ni bakmani tini bo jaga ni simi norok oro simi da na onyo jaga rok phano bagwi da phaikha? Chwng oro misti bakmani hwnkhe chwng oro no cheng phaikha. Chwng chengmani hwnkhe chwng khlai phaikha chini tini ni program hwnkha hwnkhe chwng jarul bachai chini 2, 3, 4 number booth o khlaikha. Hwnkhe obo hai kheno chwng yang bibinno jaga o no obo hai khe chwng ayang jarul bachai hoite chwng yang Gulagati jora porjonto chwng obo hai kheno khlai phaikha. Tini o bangma jaga o sab sab phai manjak phaikha? O jaga o tongo chini janjati chini takhuk bukhuk o jagani Gulagatini tai chini district Sipaijala North ni chini General Secretary borom gwnang chini takhuk okra Rajesh Debbarma bo phai manjak phaikha. Tai chini o Gulagati o bibinno tini chini janjati morcha o je samung khai tongnai rok district wngthung bibinno level ni youth o tongo baksa borok jotono oro manjak jak.